Ne chomfe nemet 100 000 brezhonegger. Herve sontadek diwean, a ranvro, kobreiz a gant an eve, a zo weil ar strad. Diez an treo dermat gant diwan a zon erion. Ma, tant zo banti me chans. Dost a breiz a zo a live, ouen ma chomo beo o miez a gomz evenadur bar son bro. Se zo koz ma hat e bezonet klor an tan gwal gant en toulat ar zorien hag ar zo rezat davare an distroskol. Me gant pe se pal resis a petra zo d'ober oet chanj pen d'ar vaz. Se zo koz om deud amañ bakarez dom de vel. Am ram gant gwenin lavardin, deus peller e deut ar zonjze, breiz a live. E gwirionez da genta entan ur galon. Ne meus ket klasket ober ber savel mareon mezio. E gwirionez eo bet da genta ar c'hoant da strola ar zourien var ar memes leuren, ar reagane e brezonek, hag esterel ur gemenadenn skler diwar ben a star da brezonek. Izio, ar brezonek a zo, ar yese a zo, komzet gant prestol gant tu diaouan. Anter ar vrezonegerien izio a zo dindan pemblo a tregont. Hag evidon me e oa poent braz lavarout an raze ar gevredigez. Ar reiaouan se o deus liant gant ar brezonek a zo yaus kenan. A disinvel kren eo deus un doa rumad a zo et un tamm da get a re a zo bet stronset. O psychologiez e kaver ar brezonek a zo bet eguyonez me gwasket hag o istor o deus gant breiz a zo start evito. Met ar rumad jounevez a zo splan, brezonegger, a c'hoant davon barok. Rand just war de vuntan dut paret da sevel an emzaou, pen a fin de sevel o mouez, pez ne vek e gret trawar kin. Non, a led an at. Da la redeni e tre brezoneggerien e ouion mad ar stourmerien guir a zo nebet. Hag ni on ne sezom ar galegerien evit diskwez a breiz a bez. Da la rede ar re a zo brezonegger, me a renin ke brezonegger. An nol a zalc'h d'ar brezonek. An nol dud a zo tom deus ar yese. Zo ken ma ne gomzont ket. Setu, e poen braz diskwez an dud zo a du. Neuve ae peus kemer ar goz, te hag bern ar zourien ar zo rezet al. Poen e oa, n'om ket boaz de glewer hor benafo. A oa poen d'ar hui kemer ar plase. Me ya gure, pegur ur bloavezioù tremenet meus gwelet ur bern traoù un tamm eus trist. Bez eus ur yant deus an triant a zo maro. Jules Servagne deus diskleriet d'an al e oa echu al er an evitant. Raze zo start evidon. Zo ken ma alon stival a zo ataou yaouan flam eval un denugen vloaz. Me tout a rumat se, a zo kemer o leve, o ive, o kemer un tammik, bon, si o Robert Oant ive, hag ni on ne sezom ive a rumajou yaouank, d'ober al labour, a da veza al ive, gant ar gevredigez zo ton, ar yaouank zo ton, e ma in o vont da gomz brezonek e pepler, diomni a dar galegerien e breiz, da zevel ur gevredigez, evit ar brezonek. Hag eo poent braz e vez fez kler ar gevredigez e kaverze. Ni ar zourien a zo strolet bremañ. A ni ar c'hortoz e vez fe kevredigez breiz strolet ive. Evit ober un talben var ar brezonek. Lavarout, non, an raze ne dremen mui. Ur mer pe un dilenat a zo enep ar brezonek an raze zo politikman inkorrekt. Neus mui tu beza a enep ar brezonek. Pegur or a enep tout kevredigez breiz. Eo an raze on oa c'hant lavarout izio. Obligat du redonnement, ma c'hall chikour deus astument tamm gwenek evit ar skolioù e brezonek pe meus klevet war aktrez de zevel o levraouek vroadel. Ma c'hallom chikour un tamm bin e klas digas un tamm deus ar pez a reom baz o mare start ie evit ar yez ar zevenadur. Poen digeri evek, poen kregi bars hag ober trouz. Ya, poen braz, e just. Gant doujans c'est juste, mais gure a vretonet zo seven a war. O c'houlen traoù hag o jonjal nekede ste war an traoù. Padal damak bandolgren zo bekoj de Corsica. Mais jonji a c'horsiz ne c'houlan kere. In ara,
Hag bremañ magno e ben kaji o kad o nemrenerez Franck karver brochal avec eko jouté deus arc'hant. Malarge Karels. Tom Dale. Beantud heye, de braug an ar ma meustra. Beantud kourous ma meustra, tu di aouank a zo, mais pas kemese penons ober, ouin ma toche a rei aouank de Gregi Bars. Ya peze tolker deus perz an aouzorien, don a ben de an arzorien, don a ben de vodan kemese dut, d'amzon je be kientiz obe dihe gant or publik dan noatse. Hag zez or publik a deud ar zadorn da jilou ko jadenou, da vel zon adegou, pe son mod lakad a remziaj, ya ou encore d'aver un barget barjeu, zez or goulen mad, nekedez da oued ar yaouang or traoù, bezo kal studiavang ar traouie vid ar brezoneg a vid ar zevenadur, l'er huvel doar nenez pe traoù mosse. Mais an darem pred gar storm, matran zo chanchet lié gar remziajou pe gant oad. Nim zo rumad na stormom ket nemet vid ar brezoneg ie, vel larem a storm sokial zo poezus. Pe poan a jonj pez neus prand, mais vit tommen e jervij da nitra storm vid ar brezoneg pa vek e stormet vid breiz, peogwir an daou zo liammet ar storm vid an douar hag vid ar yez a vid an dut, pe tra zo liammet vezan. Pez a vount ar c'hannom nim d'ar zonerez, ne kemese ar brezoneg ie 40 vid ar zonerez a produit traoù, e brezoneg pugur om bretonet, mais ma vijen begal, mi je kanet egal ek zo war. Moyen zo ber gwelloc'h, no? Moyen zo ber gwelloc'h, peget. Sa poen. Sa poen. Prez alive. Prez alive. Pourtant si loin des terres désertes, quand l'humide octobre ici. O beantud a zo tom deus ar brezhonek, mais ne gomzon ket brezhonek, oas. Tet eus gweet ar memeus ent, a disket peus brezhonek, neus ket pal zo. Ro a mon eus, irio, direo, lavarout d'an dud eo un dra poezus, un dra a zo en on diabars, un dra a zo vro, hag poezus kenan a kavout ar ieze, pe gwireo hor yez hor bro, un istor personnel, mais une histoire astroleo, hag liamet kenan gant ar vro, ar yez o liamet gant breiz evel just, mais gant kalz a traoù, a zo gant istor breiz, gant un doare da zonjal, un doare da veva, hag eo un dra a la kandid a veza eirusor, a se zo poezus ma mestra. M'avait fait brezhonek e pep skol, evit faire chance braz evit ar vugale vel just, mais dive gant an dud pe gwir mankou dara an draze da vazonj memes ma ne oui anket an draze, ad kavo marieze en em santon un dra a vanke kalz. Rei ar roant gant dud eo un dra poezus, e giz irio da la rede boda an ol, a raleo ben ar fin boda an dut. E gwir e barzar vue, deus chur atav, met ar yez a vod an dut. Bien sûr, nous sommes du temps et savons le voyage. Zo bet deskouezet un tamm bihan deus ar pezh vegret a aed ar bloaz gant ar aktriz bugale Kreiz Breiz. Bon, aze oa ket plas a war a leuren evit kaout tout ar bugale. E gustum o mam e daou c'hant a tri c'hant bugel. Aze on eus pedet nemet skolioù kares. Evit deskouez un tamm deus ar pezh vegret, quoi. Ar meneus zo simple tre, ben a fin. Lakad ar vugale de kana assemblez a da kaout plijadur e brezhonek. La rede neket da c'hant ar bobl, e l'herve diskouzet, bon, ur skol zoma, da ar skolze, ar bloamant, neus ket kalz ar vugale, bon, e reiket da c'hant, zo, me sonj din met.
donc tamm ebet a ene ba an abob. Mais e Kreis Breizh neus ket kal a dud, neus ket kal a vugale bar da skolioù. Neus emeus soñjet e vefe gwelloc'h vodar vugale. Bodant tout dans dut, dre ar blijadur, métier, gant traoù moderne. Tro dek gant a oan vegret ve desket bep bloaz. Hag an hanter zo e brezhoneg dija, quoi. Na la rede traoù en gounel, pe traoù folk, traoù gulgwernik, pe traoù elze, pe c'hasabar, pe me warme. Hag an hanteral, zo dibabet ganom gant tout ar skolerien, a solerezet. Zo traoù hag a plijfe d'ar geren pe d'ar mugale, traoù sonerez a vremañ ma peus c'hoant. Da skouer. Da skouer, ar bloamant. Zezo ar skouer zo bet gant la symphonie des éclairs quand on est à l'uret. Nous égoudé Anza, klevet plus comme sur a war. Anza, plar de Srostren, nous en est en ergoz, nous est sapré brud à zobet. The show must go on, on eus troet ar bloaz 3 minutes. Dal c'hom de c'hoai, ze on eus gret e brezhoneg ar bloaz 3 minutes. Angel, on eus gret iwe. Kal straoù disarvel ben a fin. Ya vit diskouez brezhoneg zo kaout an ingboun zo pouezus tre. Iwe vit diskouez d'ar vugale d'an ol. Moyen zo ober pep tra gant ar brezhoneg. Moyen zo gant a pop, rap, me war me gant ar brezhoneg. Nizo gant baget karez e peni er penkentan deus an nozvez praskenan gant kalz ar zorien naturel e oa evidon da dikour ar brezhoneg, ar skolioù diwan, tout an argel zo tro da ze. Beantus zo bagadou, bagad karez a bagad wal, ben a menis ket bern brezhonegerien, brezhonegerezat ma mestra. Bezo me mestra, met an dal evi ne gomzon ket tra war a brezhoneg bagadou. Hag bezeus tud a war komz brezhoneg, men ne gomzon ket brezhoneg etrezont. Ze un tamm chalus eo gwelet traoù motse, me rede mont warog a klask komz brezhoneg muioc'h evit m'ave fe bewor ar yez. Ano ze veleste an zor da zon a brezhoneg, te zo optimist ouet an da zon pe nuket? Ne zo kenter optimist, peogwir ze gwelet ve eus kalz a dud a brezhonegerien tro dro au klask lakad a ariez da bezan an beout, me krede strivan. Krede dan dud ober ar choaz a gomz brezhoneg, peogwir a ze irie tost an ol yaouank a zo dioyezek komz ar galek a brezhoneg, hag rede ober ur striv da gomz kenter e brezhoneg etrezont eget e galek evit m'ave fe bewar a ariez hag... Et tout diskinei, mais plijounei a kojal. Setu yaouangal. Setu hag evidon, me oa diwan e lise karez just aze, hag paon e ruet e roazon en er skolechinour, on ol a oa galegarien, hag neze e meus gwelet e kolon en tommig ma keriaoueg hag alagal, peogwir ne implijen ket ar brezhoneg trawar. Ouais, mais ce qui est franc polariez, c'est rede strivan, frères. C'est valo wedat, c'est garejou. Hag an di garejou et eve ferre de kaout anezo kondregon e brezhoneg, hag neze eve fe esor evit ar brezhonegerien da komz brezhoneg etrezont et beuzan zele de aze gantud gant galegerien pe ober kaout ket tud a gav ze un tammik iskiz pe un dra tamm mod koz neket deus irie. Le chef de viande naturel. C'est ça, rede fe vezan naturel ya an dra hag kaout un dra beo vel diostu. Vel diostu, ya setu. Deus a ret, neus remet epet. Rede kregi bars, labourat a diskol an nen. Irie oa Breizh a live gant ma pado bremañ.